فضيلة الأستاذ والشيخ مورفي سلا ني علي أبو تو أميني فلانوفا نالي كتاب في الله أنفر بوكيا دوبا مسيبا دودالا أما على دالمي بنا فابولو يا رب يا فميان ما على كاداما كان سبتي أفوك منا على موكلا فليتفضل معززا مكرما مأجورا أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين جعل إكرام الضيف شيمة من شيم الكرماء القائل في تنزيله الحكيم هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين استخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام منكرون فراغ إلى أهله فجاء بإجل سمين فقربه إليهم قال ألا تعقلون والصلاة والسلام على رسوله الأمين حثنا على توكير الضيوف وجعله خاصة من كسل الإيمان القائل في حديثه الشريف من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. اللهم صل وسلم على عبدك أبو محمد وعلى صحبه أجمعين. مستمعي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فإكرام الضيف مكرمة من مكارم الأخلاق وخصلة من خصال الخير وخلق عقيد من أخلاق الإسلام يدل على سماحة في النفس وكرم في الطبع وإيثار للغير وشهامة ومروءة وإيمان بما عند الله تعالى من الإوج والفضل. أمبادين الإسلام أمبادين بلجني أمي أوفو الإسلام كفولكان سنماي ورا فولكان فلو أمو ديرا يسوع براكي بابا وسايسا كرما أنا أكو مو بلجني فولكان فلانا أمو دي أمبادين بوكا بلجني ما فولكان سمانا أمو دي أمبالمان فرافين بلجني ما فولكان نانا أمو دي أمبادين مجين فان بلجني وكوفي أمي على تنو تشامانا على مي ni aka lulan bunya ke joye mi mo baw joye alam ka lulan bunya ke mo baw joye amu o ala tanu sa lulan bunya o mo baw joye mo ni ka lulan bunya na kana siga ka mo bayala wa ko fe amikla neman chama yin ala fe ani kiti chama ba amu yin ala fe ko jidi dan fon ka soro ma ka mo sallallahu alaihi wasallam anaka sumo maun ani mo man bele jeni ale ala kraba minni aka lulan bunya fanga bunya na franka aka matun lashu kabla lulan bunya na dala kan nema ani kisi do bu bele jeni ka ya bi ko do jabi umma ani ambe ma ya rabbi alamu kara ramba don an alo lulan bunya o jogo belebelele lulan bunya jogo bali sabo adama de ikra chocho londo bina voyager kataka jidoka ina fo ikra chocho londo bina bo dugudora kan jigika mo bina jigika adora iksa ke ibalmai ina fo ido o sabo kurugo kan jigika mbokeya e bwakiya ikoroche o sabo abidjan kan jigika lulana e bwakiya ikoromso o sabo malla kan jigika mbokeya wala iterche o sabo fu America kana jigam bwakeya wala ma ilo ma wore o sabo fu manga jamana kana jigam bwakeya wala mo wore yere ibara nyo o sabo fu France kana jigam wala mo wore yere imite nyo so fuira ate nyo lo fui adora abe islamai odoron wala islama de te na sira jigam don lula o be sira na chuga bela jeni lo ma kinda ina folo ma dan kina ebe ji do kan chugo mere do fa sira jigam o chura Waslama jinani jinin shamil ama foito akmana fen bela jenika dan islama akmana lulan kan abne chodi bana ya jidjene e bora ya kata du wore e ba dadiga so e jigiromna e be chodi e ko na fili minga bu ani ga mo so mo nka bulukira ka imine ka ilado fo ka tika wati bela jemba yalo abe jayi wati jayi fatura jayi mi abe jayi da bo chwa kelna ni mo bora jamana wore
aba dugu wɛrɛ a bɔra fan wɛrɛ ka na jigin e kan a ye fanga waati min kɛ k'o waati kɛ bonya ani karamara sira foyi tɛ a ye jaw tigilamɔgɔ ye donc silamɛya nana anw yamaruya mun na k'an bila an lulan bonya ka lulan ladon ka ɲuman kɛ lulan ye wa lulan bonya kana siga fiyewu o ye mɔgɔbaw jogo de ye mɔgɔ o mɔgɔ ni k'a ye a bɛ lulanw bonya ka lulanw ladon kana siga a ka mɔgɔbaya la au contraire mɔgɔ o mɔgɔ ni k'a tɛ lulanw bonya a bɛ lulanw dɔgɔya a ka mɔgɔ jasiniya kana siga o la sabu lulan o ye ala ka mɔgɔba de ye a ka lulan sugu sugu ye k'an ka lulan bonya wa lulan bonya fana o fana ye jogoba ye silamɛya ka jogoba min don anw kɔrɔ silamɛya nana an bila la k'an ye lulan bonya a tant que ala ko k'a bonya an ye lulan bonya a tant que ala ka sɔrɔ salam ale ko an ye lulan bonya wa lulan bonya o fana ye hɛrɛmɔgɔw ka jogo de ye lulan bonya fana o b'a yira ko mɔgɔ ka lulan bonya ko a tira mɔgɔ ka lulan fisaya ni a yɛrɛ ye sabu kuma dɔ la ale tɛ ko min kɛra a kɔrɔ lulan kosɔn a bɛ n'o kɛ aw tɛ don min kɛra a kɔrɔ lulan kosɔn a bɛ na o dumuni kɛ o b'a yira ko a ka lulan fisaya n'a yɛrɛ ye lulan bonya fana n'o ye fɛn yira o ye jaticɛ a ka adamadenya yira a karisa ye mɔgɔ ye dɛ mɔgɔ sɛbɛ ye dɛ mɔgɔ b'a dɛ e mɔgɔ mɔgɔ ne ye lulan bonya e ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa lulan bonya fana a fana bɛ limaniya yira sabu mɔgɔ mɔgɔ n'i lara ala la ka lahalo na i kan ka lulan bonya i n'a fɔ a fɔra anw ɲɛna cogoya min na i kan ka lulan bonya donc an janto lulan bonya na wa mɔgɔ min lulan bonya fana a ye fana lamɛn mun na ala n bara ko a bɛna hɛrɛ o hɛrɛ n'a bɛna kɛ lulan ye a bɛna sirɔ ɲuman min di lulan ma don ɲuman min n'a bɛna di lulan ma a bɛna bonya kɛ lulan ye ala n bara ko a kɔfalen ala bɛna o di ale ma a bonya kɛ ala ye lulan ye ala bɛna o bonya segin a ma donc lulan bonya fɛn bali an k'an janto lulan bonya na oran badenw an bɛna misali dɔrɔn yira lulan bonya kan i m'a yira k'an man ka tulonkɛ a la an b'a dɔn ni bi kun tɛ an ka lu kɔnɔ an kun taa mun sɔrɔ yen taa cɛkɔrɔba taa lu lɔ a ye hali n'a ka bon kelen pe ye an tɛ couché a ye taa bon kelen bila ko nin ye lulantigi bon ye donc foyi tɛ k'o bon na minɛn tɛ bila ye foyi tɛ kɛ yen lulan na kuma o kuma bon bila n bɛ yen o kɔrɔ o ye sigi mɛ kama o k'a dɔn ko mɔgɔ man ka kɛ ko lulan tɛ na i kan c'est mɔgɔ mɔgɔ lulan tɛ na i kan e ye duguba kɔnɔ lulan tɛ na i kan kuma caman i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ lulan in na mɔgɔ fɛ o hɛrɛba de ye sabu lulan bɛ yan ni a ka hɛrɛ de ye a fana taatɔ a ye taa ka hɛrɛ dɔ fana to yen donc cɛkɔrɔba k'o ye bon dɔ bila spécial lulan kosɔn nka bi o cogo di an ka lu kɔnɔ lulantigi bon so jumɛn joli kɔnɔ a ka dɔgɔ an k'an janto la an ye segin kɔ o ko nin ma o jogoba nin ma dɛ i ka cɛkɔrɔba k'o kɛ maa gbana dɛ o ka lulan ye mɔgɔba de ye o kama o ka bon dɔ kɛlɛ k'a bila lulan kosɔn mɔgɔ si tɛ si bon nin na wala bon nin tɛ bila foyi tɛ k'a la lulan na kuma o kuma a n'a su bon bɛ yen a n'a tile bon bɛ yen a n'a waati o waati bon bɛ yen dan k'an jija hali mɔgɔ min fɛ ni se bɛ e min ye ala ka se di ma se ka lu dɔ yɛrɛ ye i jija hali n'a ka an tɛ couché bon kelen pe o bila lulan kosɔn kɔma cogo o cogo lulan bɛ se ka na i fɛ n'o nana a bɛ si bon na a tɛ kɛ deguya ma nka bon tɛ yen lulan nana na fɛn t'a dɔ kɛ ka bɔ a bon na e ta ko denmisɛnw t'a si a kɛ degun e ma a kɛ degun ye denmisɛnw ma a kɛ degun lulan yɛrɛ ma nka n'a se bɛ ka bon bila o ɲɔgɔn tɛ ala bɛ ka sabu ɲuman kɛ anw ye ala m'o kɛra donc k'o fana bɔ a la fana arabu olu ka lulan bonya tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ arabu kabini lawale la olu ka lulan bonya bi ko tɛ a b'o lulan bonya kojugu hali a misala fitinin n'a ka filɛ san o san arabu ye burusi bila karamɔgɔdenw ta an fɛ yan minnu tila sanawi la k'o ta jamiya kɛ k'o ta magan madina ani riyad ani jamana wɛrɛw la k'o ta kalan kɛ kelen n'o tagara o ka dumuni ko arabu bɛ n'a ye fila o siyɔrɔ arabu bɛ n'a ye wa o ka kalan sara arabu yɛrɛ bɛ n'a ye waati dɔ ma dɛ ni kalo sara o kila wari dɔ bɔ ka di o ma balimaw a ma kɛ bonya ye i taara i siyɔrɔ i t'o sara i ka dumuni i t'o sara wa hali i ka kalan sa i t'o sara wa bɛ kila k'i sara kalo la tuguni k'i ta k'i kalan i la k'i sara o tɛ bonya ye wa ne bɛɛ ye fɛn yira ala ka sɔrɔ a min fɔ lulan bonya dɛ a bɛ k'o de lɔ o k'o baara o kama olu ka lulan minɛ wa o tɛ bi kun fana ni ye arabu cɛba dɔ ye ne b'a wele ko hatim at-ta'i nin tɛ mɔgɔ dogolen ye dɔnnibagaw fɛ sabu hatimu ka ca arabu fɛ nka hatimi min ni o malola kosɛbɛ o kɛra mɔgɔ dɔnni ye o hatimi fila ye o n'a ka hatimul asɔm o n'a ka hatim at-ta'i hatimu asɔmu ale ne ka san 30 kɛ a ka karamɔgɔ cɛ fɛ a ka karamɔgɔ tɔgɔ de shakikul balaki san 30 min kɔfɛ karamɔgɔ ka ɲininka o ko min fanga i bila ka taga i sigiyɔrɔ la i ta kɛ karamɔgɔ ye sigiyɔrɔ la nka min ɲininka o i ka san 30 kalan kɛ ne fɛ o
e ga lon duma yisoro e ga lon soro don fo nyene malame kamo den ko di kamo tema kwan kamo ntana ndugi mele san bisa ban kamo jan kono nga lon segi daso segi leson segi ne ko le famnya daso kamo jan kono kamo te dream sana e san bisa ban ne ga yele fami kana no e ke me fo fanya fo daso segi ko nga afo mafle bom na ni hatimul asomun na do ukmonna ka kwan de ka dai on ka jem fen bebe ma segin kono on ka jem fen bebe segin kono o hatimul asomu yi a kuma to kan bi kwa min kan o hatimul to i ale go mo bale sabo kabla tigile kuyi hatimul to in kabla ba tigile kuyi ale go a kabla nyamo yi wa sha'ir le kuyi ako kuma lo ko sebe wa mim na fambu yutuni fonsere kuyi kena kariman akwa mo karini a fonsere bara abolo funni a tegla blanni abelo lambunya abelo lanson abe heleke lunai o hatim atoi ayga lo lambunya fa bunya goso londo ani ajenyo sigimbe o barura doka hatimu to inyingawo ko hatimu esige enyo karba babewa hatim akar fa bunya goso kabil afijinama fokata akoroya akarne o hatim na fado pomna adokoche abajen dokoche ale ko obama o komba kome fa ke nkoche hatimu nyoyi hatim to i me fa ajogo nyonla de no akalulan bunya akakari akafonsira me fa ko nyoyi banso ko de konjenje itesi kamle ka kwara chogo je ne ko me fa nkoche la de akari na fonsira na lulan bunya wo mu fa ko ke e ko kondisi abagodi konega abebangu abebone da kana ida sai tana se fiun so muna kamle ga ne ko mun tan se bako amawo kabin ekote hatimun kabin kpam na abe simina ade to asimi fiun fo ni dewa na kan fadaka kom sim fly musura ambako hakedo ni hati mes kinibro simina ade to fiun ka sim sama fo dewa na kan nyimamro sim sama and dewa je asimi no fe o kila leta abure mo ko ba ko ba ni ba kan sim sama so asimi fo dewa fa le kan and dewa je asimi no fe ka ne ka da ne kabina fitina masankene wala kalu daman don jo bara ale wura ni a jo bayali don fo an de wona simi nyon fe nga ke ele emi go ke fa ke ko te nyon ko de san ko fe ke ta go jumai kuma ni ne sindire ma nde wona be na an bona ala gbara re e ka shire fo de ne bole no ma bole so asimi afla jon mo me ni ai so asimi hanu ka muso wura de fo o de na faraka o simi nyon fe na ele morba kwa simi ne nga moro bi la angre bedo no de e ka shi fo o boken na fo eso asimi donc itini yesege bako o fo anyene o tora do o mugira o hatimu to i aka lulan bunya na ka kare na ka fonsera o bo legira ale hatimu londo ani ajinyo sigine barura do ga ninga ko hatim ko yalawo ke esige enyo mo karba ba bewa esi mo be jengono bi wala arabu kinda min karme ko me ele hatim wa sabo tan a karfa buyina fo ko zana na yi ko akarin be kum hatim ni mon karra o ko akarin be a telefone ne fon sire le kum hatim ato i esige enyo karba babewa hatim ko di ko ko do ko mo be ni fan kan kum ni o ko jonni ko londo ale bora abita tama dora bon wadi na sesa atara jatiya ni dofe atabe mo ma o kamne fitin ni o fana yatima le fana yi afa sera ka to demsen yala o ma se roshi wa hadin jigira o kamne fitin kan wa hadin jigira dron ani kamele ni abe sina green ata saka jigi do ne ko kanatike ko su ko yoro la bengana sigi hatim koro do ba korondo yi do na dron a sigo na dron akima ko forum na ata saka jigi waso saka jigi tan ko babulu saka jigi ta o ko be kamele ngulu ada saka le mne ko kanatike ko su ko do labe kanjama na araso mjale ma o so to la kunzema ku be sugonna olulanche no hatim to yi akmasera agasugundum bo so be jara ayi na min jara ko sebe o kala sugo kunzema yi saji kunzema ne o jara ko sebe do agatuna ma ke ni jetije
ko njatigi ya sogon ya kunzebe ka kadide kinchi kunzebe ja ko sebe o ka me kala ga minga aflen kamne sna ki denga bo bunguna kada kenma comme ça ta ma bo kelen fa ko kunzebe no o so don labe lulanche ko kunzebe ja minge aka sa ko no to be ka be kanatige mu ko so kunzebe ko so ka be kunzebe bo ko labe ko no si lulanche ko iko ntan sa ko londo ki na kunzebe ka kungon to la bo tan sa ko fia fa le folo alors que lulan kelen pele ati ba sa kelen la na sa kunzebe ko so karda ko so tan o premier ka lulan bunya ka sa ko no mbe fa aka sa ka ka be kunzebe bo ko labe ko no si lulanche ko lulanche ale bongo no hatimi ale malo ko kamlen ko aka sagaji tan fa ko so ale molo ale nyene kuma ka sani wala kuma babula ko amalo ko ala kuma ko so ko ada sagaji ko non be fa ka fa kilinga ko sigale ko ale ka domke ka fa mamna atawdi na si ana sadari ko san ko ngana ta so kamle fu ko so ka do kamle abura mingo aka mule sudara abura do bunara do asna yoro be bashi kalo ka sagaji ko benyi yoro be sagaji tan be benyi na sagaji be okunu dale la ka okun zembo ale ka famu ko ja anani kun zemanyi aka sagaji tan be ajigi be ako bele fa kana zan sigale ko chanyara ofuna maja ale fana hatini ako subhanallah sana balai kamale iga mugol kadi sagaji tan be ko be fa ne ko soma asugolo bon flanyi do makatala kana ko di ankara mo ida ka ko de chogoji ele ne ga lulai fendo je ele ne se office ai ma ele na ne fe lulai la fendo be ojara ne se office ma chogoji kwale kon se oke han ni fe wala le bunte ni ale bo ke lulante chenera o kuma jara lulante ko sebe donc ko lebul arabuma ka ko lulai na fe masaka bunye rela ko arabuma ko lebule o ko te dubai donc hatim kan ma fo a jinyo nyane te njora ko kablen ni karmena ale orobe hatim jinyo doko comme hatim to iun ameni ngao mega mule kamele kon kamele kan manki saji tan ko be fa ko son apun zime don ko son ko boko dima mega asra ni muyi pale ka mo ni ga manga ma fa ajusra mo kan ngati akokala ka muke ko nyogo me ulema keme saba no ma wule no ma skelen secondi kuma ta awule mama no wule be ka la uti no me secondi mai o so nga cha ko sebe ya ke te wara no wule o dwara aso nga cha ko sebe akelen tele fu akeme saba akodi kamlema ambane ani sagajigi kemo lulu kom kamle ka sagajigi tan fagale aka kunza mo yalema ale ka nyoma wule o keme saba di ama ka saranwe wa sagajigi kemo lulu ko di kamlema aka sarai no ay dije o ka mingo hatim to ajino godi ko nga ko e kalmen ni kamlege kele kalmen ay sa umuna kamle ka sagajigi tan don fa ngale ka nyoma wule ma o keme saba ko di ay sagajigi kemo lulu di kele kalmen ni kamlege ako aw ma famnya kamle kalmen ni sa umuna li annahu jalab bi kulli ma yamlikuhu fe no kamle bulu ako bele dinima fe ma bulu abele jeni akara no ni oyi ajigi bele go sagajigi tanye ako be farande ko so lo lambo ko so na ne ga nyoma keme saba ndama an sagajigi kemo lulu fe mene bulu ka no ye wa ni ma juttu bi kalili min kasirin ne ga fichi ne bo nga chamana fe mene bulu ka cha danga ni fichi ne nyakoro do kama ale ko kamle karmenal nale be mulu gira lulambunya lulame naw saji kele fla sa fo saji tan ko fa lulante kele so ele franco tan sa basu to bela kalo kadani le do be mu gira we arabu ko lulambunya gira do ambadeu anjija an lulambunya an lulam mine to mana so bunya bunya ni ka lulan kan sika fi ala bina asara yi jin kono wallahi ala kana be asara yi o hatim tay wannan burai alo ala ka cidin ba sayyidina ibrahim alayhi salam ale fana misala bay lulambunya na ala cidin ibrahima o fana ka mo bay lulambunya na fo ala ka akuma fo on yene konan kono todi kala lulambunya o cidon ka tasra li ala cidin bay jeni o ko lulambunya kala la bona sayyidina ibrahim o kala ale joyi bebe no ka ale ko lulambunya fo akufo na koran kono lona la amlege mo sababla lona ka yira ko jibril la
kubara Jibrila ani Mikaila ani Israfila ko teme Sayyidina Ibrahim fe ka fo kata chido fayene lo borai o ta lutu fana mo fe o lugo kenga ka to lu jangata na o teme Ibrahim fe folo kata nu sonja ala bina herem kai don melaga no bena mo ma kuma chamana o bo wele ka adamade ni eta lo ko melaga wuli avec un ko mo simple doli kama adamada abana anja do anyira lula an lam na kanye mo mena adamade ma femi adamade ma ba je mo wele ala mo lo bi kuma chama melaga sira ay no ka adamade kana ima puso ngana meta sira lo fion ne ga jua kara o jua kene koni etina la kabe atobina kiko ne ga mankai o man koni iba dum kishi be kara idime be ashikara dan anja ni mama anja lulan buyema anga tunga lulan donc kamé saban na do buna mige Ibrahim mala ko melaga wuli o ko reka adamade mi o ko assalamu alaikum ka Ibrahim fo be ko wa alaikum salam alaikum wa furukana a sigiro juma lona doron kana commencer ka bismillah ke falo presse jona dom la be lulan ila nji boso ina noyi shishe chef aka kanti ka laban wi kami no sebiye na noyi sakajigi sebiye o fa lulan tela bolma mishira 3 o sebiye tela bolma o fa luna kamle mo saba la fa c'est na benga muke 3 clone mishi 3 kokon ni clone ko sebe bubara ko sebe akodom na ko fa kamle mo saba ni no bo jane ala chini Ibrahim kan tange kamle mo saba na ma amalo ko melaga wole so onna adone posona onna doron asi oji na wuri aboka asina idan abodron ata mishi 3 ka kantige ka so la ben ko sebe ka so la ben ka so ka wushu kana asi lulan ko orobe Mota mishi 3 fa lulan sa ko son yalo ko o mo bay o lulan bunya bagay mom na Ibrahim anana ko Ibrahim lulan baw lulan ka mo bay mo son sa Ibrahim ko bunya o lu asulu mo bawle ala fay ala ko mo bawle wa Ibrahim mo bay wo ba fana mo fana bunya fana mo bay Ibrahim lulan baw sa Ibrahim ka o bunya def Ibrahim mukramin Ibrahim lulan baw ka bunya da si lulan mo don lu koy no me ga sabane mom na Ibrahim so won la ben aga so gbere lulan koro ko ati dum gewa ata kulun aka ya ninu fa dum ge banya na yi chen la dum nyete lulan ku aga dum sigi mi ge chen lulan ma bolu dum na dan roma ja Ibrahim ye sabo ne girin nan ka bulbulu ke awwe ka ta mi shitura fa aluye ka so la be kan sigi awwe ngu lulan fana aw ma dum ya e mo to ka Ibrahim de gudoni dan chen ra onna lo Ibrahim ne ka ko ni roma ja Ibrahim ye ga Ibrahim ne ke Ibrahim kana sra pa ma dunga mi Ibrahim sra oni ke Ibrahim kana sra so on ta do ne on me ga wule alaka on chi kana chita kan dima comme ima so mina fura amina ga den soro kan ni so nja na so na bi den soro kamo lo fine wana mburai ameta alaka chide lutu fe aga mo go joju am kera ameta olu halaki do an ka kuma se elera kana jiga an sa dum ke an na do ne pusan sa dum ke ala kan go chura wala ben ka famesa ya kuma muka onna do Ibrahim san ko kuma ka mishi 3 ko ilin samin to na kulo me ko fa lulanwe no fe gira o lulan bunya de gira wa amada o mafana Ibrahim be ka lulan bunya yi naka draga musigira te draga dum fion fa e bo ata lulan yoro nyini aka so lulan be go jigiri ni na doron o mo fulan so gira kita jigi lulan bulma o yise na Ibrahim ka so yi be banuka wa lulan na ma lulan soro are na dum sigira so dum ne fi akelna fa e bo ata dudu da ndu boda ata lulan yin jagwara na ke lulan ne wa on lulan ko na ya ta so ko ta dunga no fe a tira si ya lulan ti ata lulan yin jagwara wa dunga no fe ha shura bo chura ai ka te wati be an lulan e bulu no amna no fe londo Ibrahim lulan no aji Sayyidina Ibrahim ka lulan aja Ibrahim ka dum fan la be comme na la jomna ka dum mo la be mo na fa dum dam ne Ibrahim ko bismillah ya ka alto ko bismillah Ibrahim ka kan boni bismillah foi mukama wala sa lulan che bismillah me afana wo fo ben la nyino yi Ibrahim ka fo lulan che ma do fo lulan che fa dum dam ne ba Ibrahim ko ma on ko lulan che ko afo ko bismillah kan dia bismillah fo baraka do ka dum na o fana mo non ka tasra le fana yi lulan che ko di Sayyidina Ibrahim ma comme e ko ne ala mto fo ko o ala jonni e wi nyama ko ala mto fo
kana ala kuma fonyine kamle ku fama jaga lom na jaga slamante kebe ko mi ala to kana wala kuma fonyine o ma jay Ibrahim yi Ibrahim ko kima ko ke fa ala lo ko ala ka ne dan ka e dan ka ambe dan ala ka ne son ka e fana son o ala ko yi se ko Ibrahim ma ko ni te folon shasa ni kman toyi wa ya ala yere lantara se ka Ibrahim ya ala yere lantara da Ibrahim dimna ala ci de Ibrahim alayhi salam adimna awlante maw ko fla yira kele bismillah fo dum ko na so dum damne wala ni ma so do an fa no maw isata fiye bismillah fo la iso dum nge na bismillah fo ne dan se bismillah dan ita o an fa no ma lan jago kana fra ko le ne ko na fra ta so sa bismillah fo so islamante so bismillah fo dan to lo jago wura Sayyidina Ibrahim aka sobla kata ta dugun nga cheda minge chenya tan Ibrahim di alulan bunyana ko nka na asiga biri ko to aka shoke aka toro aka chenya di fodo kara ko amanye chenya bisna fo chuo nga leta chefa baldo ta lulan ko na kan lulan bunya mo de Ibrahim ni orobe alaka mani Ibrahim Ibrahim nga chine Ibrahim ya ko nka manyele muna ko ne ka joni ne ala ka da nga chembla nga dulan san biulon vla abenga dukuluka nga zige ma balu shu kle drakan aka dombe ne ala go banyama ne ba gazige to ngada nga gazige abenga dominke wanyo wale ato obato abenga dominke nga klata jubato nga ne ala ma foi karawo san biulon vla yelo nsabara de ne ala sabara chomna ikanga sabati abena lekelen peke fe wati fini kefe ema saroka nimin ka dano na mamadu do na sarwa nimin ka da san biuron vla nga abin nga dominike ay klata nyo bato e ko di ke bren kananke o ra ibran wura shuri ka du kono lulan chemi nan ukela abayro nyina bulunsi ka lulan chemi ni ka nyini ala ga fon lulan chena noy o do mi go ago ko che ko segi anda so kono ta dumke ngodo ko ni ko ta roshi kono ko feta le mo da roshi ko bon ni ko ta lu kono condition kelen bébé mo ngini fe ni mo ko so rempli chaque ni wa dafa ndeta fion ko muye ko fm ki bla fina na yiro nyine an kelen ko fere fi o kun fo nyine mo ga sabu ni na yiro nyine nda an fara jelawo an fara kele buluma ni na ina na nyine bulun sin fi na nyi donc kun ku ible ware o fo nyine an ta Ibrahim ko changa fisa konti alaka injalaki kanjira ya kura ko chogodi konti alaka injira ya kura sabo ne ma dum di ma miye sa ma bisna fo ka bisim Sayyidina Ibrahim ala kala ko ya bisna fo minge donc ne ma sa yidum ke dala kan jage ko na ngoke jago ko masami ni abe anyi akanyo na bo ojeraki ajugo so ko masa ko ka kambatu yi chesirira ko tiste fo ala klepe ko Ibrahim ko ala kan nabi mai o ba jaga islamai da muna noyi ala ka brenda yimi Ibrahim fana tubira asebara ko asebara minge ana fama sorwa chesla mala ngana ko to chora jago tana Ibrahim kan chwasi dala kuma minge alhamdulillah chese gora don be mulo yida Ibrahim kan lulan bunya afana kan ko chora ye lulan ya timo ngere jaga islamai te ngona nyo so bismillah kura na kala ta chero ngini don chesro so kana Ibrahim feso kono wa adomnike aslamala o ka dunga ngofe chega limana joyi o ka dunga minge chega wati ke ko fa chetala mbaira ku Sayyidina Ibrahim aka lulan bunya fa on ka bu ko sebe an jija an an janto an lulan bunya na o tiron ka tasali wa tiron be ku te lulan bunya na wa mo fo nga lulan fana ko damne o ka Sayyidina Ibrahim wa Ibrahim ta mo lo rora ala ka sallallahu alaihi wasallam akhirul anbiya wal mursalin nabi nyon jidon be ga nyamo o ko laba ala ka sallallahu alaihi wasallam aka lulan bunya ko chudi ala ka mo ko lulan bunya be ako lulan bunya lulan ka jai na lulan ya kuma lulan lana lulan bunya ko sebe wow ina ala krai sallallahu alaihi wasallam fo amuso sai ka kadija obe a chema mutuwa chodi mamna ni ala kara garu hiraura ni mina ga jilata lo an sanche a jibla ye adan jora ala ka sana abula kan so kono ka muso ma ko nga fe vra fe nga njatige da muso ka akesi sai da kadija ka ala kara akesi ko kana sana
aga jo banan fo ala kara akodi wallahi la yuzika Allah abada konche min fina alati ni malo alati ni tujubulu alati ne buchu chwasi sanguna innaka latasilu rahim alaka Muhammadu ibe sinyi tugu isinyi shi tisi to jufo ya nyuma ki sinji balma ya balma gla ima sinyi la fion donc ito ra alati ni la fion wa tahmilu kal don gine mo kuna e o don ginta bokuna ta do juru kana o ti juru sala tasul ma'dum c'était mo mi wo deme fana idora baloko barai wa te mo deme a balokura wa to ke doif wa ekra ifana lulan fana bunya lulan bunya koju wa to yin ala nawabil haq wallahi da be gelaw no we la don nga no la mo kan ise ko mi yebo ke da ke mo to ye mo deme ala ti la fion kana sigora wa kuma juma kan lulan bunya ko le kra ke lulan bunya aga joba lule fo ngala ye juma lulan bunya kele ka ti lulan to fion lulan na kuma ise ko mi yebo ke lulan bunya donc lulan bunya na ala ti la fion c'est na ambaka kadija a mi fo kala kra ki sigi man fo kuma ni dangan jan to lulan bunya na an ji lulan bunya ma to oratuni ala ka sallallahu alaihi wasallam ay kuma ni an yin lulan bunya na ala ya ko lulan bunya afana kla kuma jon fana fo yan lulan bunya na akodi ke mo ni ilimanya alama kala ala an ka limanya lulan ba ma ko lulan be min bi de kene emke fal yukrim daifahu iga lulan ya bunya lulan bura dugu wala jamana wala abra kontina wala abra jenfa wala fe aka islama yo aka kafiri yo aka ya mo yo aka mo yo kan lulan sugu ni gonna ala la kala haluna ko lulan bunya fefe ni bunya ko nda kalulan shiro nyuma dom nyuma fere ko nyuma la fa nyuma o be kalulan ke lulan bunya abon chodi ya to lulan ka lulan fana iko obunya ka lulan ma lulan fana iko ka dom fembai lulan fana yo ka dom bai lulan ka jansa yo ka fembai o kala ka ninga ko me ko lulan fana ko ojumai ko lulan fana o shukele an telekele ko lulan ka lulan fana shukele klekele wa kullulan yere ko o dan kle saba lulan kle saba ko ni na kle saba kan ko yuna buen ke lulan ko o saragale e mo illa la kala haluna ika lulan ika aka lulan fana ika o bunya ka lulan o lulan kle saba ni mi boro ko fe o saragai ay mun fami hadisan na ala kala kuma klan na kla saba ina fa imam katabi ala ira anon ko imam maliki ko ka aninga ay hadisan na ke mun fami hadisan na ko di ko lulan kiya bunya to bla janna wa lulan fan sama ta du ko lulan sama e do man sanga di lulan fan ya kala fe e le tiso am fem ki yele kuma do lulan fan ya la tanga aka shukil na ka klikilin ani abla kles ban kife ija tro chika na lulan soro nyam maliki ko njowati wabo o chwa kele na fana dan lulan na fe ashu foro o jagwali de donc man clan saba lulan shu foro obey shu foro ko fe comme lulan na bitata o klifolan shu foro bitata donc sin araba lamsa juma o kles saba donc ko fe be min ka be bunye dan lulan na jige mi fe bitata ba a kleforo na shiforo olulan kuma bina buen ko lulan o jagwali kan amo famiyere lulan ka haka do be jati kan jagwali lulan na jika iga mo sugu idebure ise ka sheyo o sango fa lulan ise ka kamyo o sango fa lulan wa ise ka sagajige o fa lulan ima fili hali ni ise ka mishi o fa lulan ima fili so jagwali lulan na doron lulan fa ka tela ka jama duna o jagwali hali no shima sema ki boso ito o san lulan ma basikeme ima fili jigla senima o jilula ma ima fili gato o san luma dunma o chite perdi lango shufolo kle folo shufolo o jagwai wa bina kle saban ke shufolo ko fe no na ya kle nani o kle saban donc o beke o mustabule akanbe iluan lado ni sebie ya lado o kle saban kono fana ko e dom kira akoro ese go dom kle doke na de na elema e je kenana wala so kenana lulan ko so maklen do isa shefa maklen do isa kam fa ka lulan wa kle saban na ba ko kle nani shufo analon folo
no bora kile saba lan o ko fɛ san min bɛ na o kɔfɛ san donc o bɛɛ ye bonya de san donc a tɔ i se ka kɛ yacogo la donc ka diinɛ faamuya di aw ma ala m'o kɛra donc ka kuma surunya ni luna na fɛ kuma o kuma lo a kan ka minɛ cogo min na olu fɛn nin ye luna su fɔlɔ na a tile fɔlɔ n'a su fɔlɔ o i y'a bonya kɛ luna in tila bolo ma o jagoya de ye ni fana fanga bonya kɛ luna in kana bila k'a ta waati dɛ a na dɔrɔn i se k'o bonya dɔrɔn an ka minnu fɔ a na dɔrɔn i se bɛɛ kɛ luna o waati i se k'o bɛɛ kɛ luna ye a na wa o su fɔlɔ tile fɔlɔ i se bɛɛ ka ye n'o bɔra tile saba nin hali n'o bonya sa komi k'o tile fɔlɔ ta i jija i ye bonya fana ka ye i ye sirɔ ɲuman d'a ma sirɔ ladɔ ɲuman i y'o d'a ma don ɲuman i y'o d'a ma i y'a minɛ cogo ɲuman na baro ɲuman i y'o kɛ luna in donc o bɛɛ ye bonya ye wa ni tile saba nana ban se tɛ e ye hali luna kalo k'i fɛ n'a se b'i ye luna ladon kan dasigɛ ɲin'a fɛ dɛ nka ni tile saba kɔfɛ ni se t'i ye donc luna hakɛ t'i kan ni gars saba pa i se ka a fɔ luna nin cɛn na cogo tɛ ne bolo n se k'o tile naani nin tile kelen fila tile saba tile naani n se k'o min ye o ye nin ye luna se ka yɔrɔ ɲini wala a se ka cɔcɔ ɲini nka n'a se b'i ye wala i y'a kɛ i tɛna pɛrɛn fiyewu yala bi diinɛ faamuya k'o di aw ma yala bi ala m'o kɛra donc ola silamɛya ye diinɛ min ye a ma foyi to yen donc an bɛna a ka jogoba dɔ di aw ma min bɛ se k'an dɛmɛ luna bonya na o jogoba min an kan k'o ta ka luna kunbɛn n'a ye n'o kɛra luna bonya an fɔ n ko a ɲɛna n ko nafa sɔrɔ a la a fɔlɔ jumɛn ye ikhlasu niyya i ŋaniya ŋaniya kɛrɛkɛrɛ ala ye lillahi ta'ala ala luna nana ne kan ele ko ka luna bonya ala n se ko bɛn bɛna kɛ luna ye ala kana n pɛrɛn fiyewu wallahi ne y'o kɛ ala kosɔn i bɛna hɛrɛ kɛ luna ye ala bɛna ni a ɲɔgɔn caman ba de ye a ɲɔgɔn caman ba ala b'o d'i ma fɛn ye ko ka luna bonya i ka cilen b'a ko ka luna bonya mais ala ne ka luna bonya n seko la o donc ala bɛ na ni hɛrɛ caman ka d'i ma ni luna kunbɛn ni ŋɛnɛ ɲuman ye kana luna kunbɛn kuma bɛ mɔgɔ kelen ne m'a minɛ o bɛna taa n tɔgɔ tiɲɛ a taa dugawu ta ko n tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ne yɛrɛ tɛ sira foyi sɔrɔ a kunbɛn ni ŋɛnɛ ɲuman ye n'o kɛ ni e ni ye mɔgɔ kelen hali mɔgɔ na ni tɛ mɔgɔ kelen a minɛ ka ɲɛ i se k'o k'a ye sirɔ ɲuman di a ma don ɲuman di a ma ni sɛ se b'i ye o faga ye kami se b'i ye o faga ye sagaji se b'i ye misi se b'i ye o faga ye don na se b'i ye o kɛ luna ye i tɛ pɛrɛn a fiyewu ka luna sugu sugu ye i se k'o k'a ye wa i ŋana ɲa a kɛtɔ k'a kɛ ala ka kɛ la n'o ka ala ye sira ɲuman d'i ma o y'a fɔlɔ ye wa filanan an k'an jija an bɛ luna fana kunbɛn ni nisɔndiya ye luna nana sɔrɔ jɛdijɛ ye alhamdulilayi a sababu nin a nisɔn ka di a bɛ yɛlɛ ko la a ɲɛda fana foni nin wa i ye luna fana kunbɛn ni kuma ɲuman ye a bɛ luna nana i y'a kunbɛn kumacogo ɲuman na ni musa yɛlɛ ko ɲɛda foni ani kuma ɲuman luna kunbɛn n'o ye luna nana sɔrɔ jɛdijɛ ye ɲɛ kunbɛn e b'a fila ɲɛŋunu ye e ko luna bɛna se ka sigi a tɛna se ka sigi o luna na kuma o kuma an jija an kunbɛn kumacogo ɲuman na an ka luna kunbɛn kumacogo jugu la luna nana a bɛ gari la ko ɲɛna i bɛ sɔn ka taa kunbɛn luna k'i wuli ka sɛgɛ k'i a fɔra faga ka luna to yen i ka to yen dɛ i ka to yen donc luna y'a kunbɛn luna y'a santi tiɲɛ yɛrɛ la n'a jigin ka segin a diyara a ye luna kana a ye ko n'a jigin a kan ko a ma diya ye n'o ka luna a bɛ décourager o tɛ kosɛbɛ ye luna kuma o kuma i y'a kunbɛn kumacogo ɲuman na ni musɛn ani yɛlɛ ani baro jumɛnw min bɛ se a hakili sigi fo luna bɛ na ye ko a kɛra komi ne bɛ n sigiyɔrɔ de i y'a minɛ cogo la a bɛ na hali ne kun bɛ n sigiyɔrɔ la o tɛ tɛmɛ n kan donc i ye luna kunbɛn o kunbɛn cogo la wa a sabanan jumɛn ye ni luna nana e fɛ i jija i y'a sigi sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ min ni a n'a ka kan i y'a bila ɲuman na luna nana e fɛ ni e ye sigi fauteuil kan ni fauteuil wɛrɛ bɛ yen luna fana sigi o kan mais luna nana e fɛ e ye fauteuil kan e ye luna sigi muso sina in kan est-ce que k'a bonya wa wala n'a bonya luna nana e fɛ e bɛ musi de kan e y'a luna bila e ka dɛmɛ minɛ denmisɛn ɲɛnɛ fan ko luna kan est-ce que k'a bonya wa wala n'a bonya luna nana e fɛ e de sigiyɔrɔ ka ɲi nka luna sigiyɔrɔ tɛ se ka yira mɔgɔ la sinan kanu e de sinan ka ɲi nka sinan min sen kan bɛ sinan min n'a pɔti bɛ mɔgɔ fari fana ko luna cɛ sigi yan o sigi a k'a y'u dɔn fari fana na o cɛ ka ɲi wa denmisɛnw sigi sinan ka ɲɛnɛ kɛ ko luna cɛ sigi o cɛ ma luna cɛ i ka to yen dɛ i ka to yen donc sigiyɔrɔ ɲuman o di luna ma e sigi ɲuman ka to yan dɛ o fana di luna ma sabu a ka hakɛ de jagoya de f'i y'o ka ɲi ala ye ko k'o kɛ luna ye jagoya de y'o ka ɲi ala kɛra sɔrɔ salam ale ye ko k'o kɛ luna ye jagoya de f'i y'o fana kɛ a ye
lulan sigi sigiro ni mana sigiro me ayre ni lafiya hana lulan bla yoro droiti aga dabo nai nda lulan tani to juwi abi dimi koro wala ka sallallahu alaihi wasallam ale fana be dimi ikoro da lulan ya bla sigiro ni mana wala ro man fana yoji lulama ka lulan bla la jura de ko sebe anana jumaye ye lulan fisa ni iyere lulan ye afisa ya ni iyere chodi madura na de naima so wala jage ko ndana me luan na me is chef a lulan ko so iga fisa ni iyere o hana asibati me alhamdulillah kar ko mira ita shi sana fa iga lulan fisa ni iyere isla kam sana fa isla sa ji sana fa lulan ko so to ni kile ni isange to de ko iga lulan fisa ni iyere o ni fe na sebi yo ke lulan il lulan fisa ni iyere donc kuma bay ima alaka sallallahu alaihi wasallam anga lulan bunya fa alaka ko lulan bun chomna afanga bu ko jugu londo chufe lulan na ji alaka sallallahu alaihi wasallam kala ko alaka chidemba ko ne lulan ni mbura dugu wore na madina chera tarote muru comme ele islam ka nyamo yi bonya ne fe donc ye afle ka saka mbale bare don donc kala minge alaka chera duma so alaka bulu kulunga ma alaka muso ni ko dombe wa ko domti adonya domya ko domti doma so ka ji lulan chema donc alaka ko kono awura ka so ko nyonga ko aw dome sia ni alaka ka lula ka bismillah shunna ife shukran pe ko ana ne fe doma so ne bulu fama so ne bulu dome sia lula bismillah nikra lula ni comme doma so ne bulu e sia bismillah ka donya ka shife no kala mi sa salabara so ke do ko ale nu karne ko ale na ko ale ambe mumuri ambe na ko mfeme ba bulu ta foti bulu na kari an limanya kama ko ale ko lo anje fenye a lo anje bulu me katana afeso wachen ta feminge kamso wole bona ko yala ko dombe wa ko ne alaka sallallahu alaihi wasallam akalula ni a lulan di awma ko an lulan kam anje dora ko le fenye ko dombe wa kamso ninga ko chen ko domte e ka shun na ne ya shima domke wa dom fuchin pepe wa andon wa domni wa andem ma shura o kan dom ke san de kala andem so ila nyebura donc wala domni ko dom ate fofote dom san dom domni donc ke muke ejija dom san no yo ne ko la so ni ko yin ala ka bu dom ne ko la so ko yin hanu wa domke donc dom bere letna dom etna domo emi ne musuyi wa andon fantana dom fana dom na amaji lulon ma lulan chene ma ngamina mu fine comme la pale mambulo fitna ile mambulo wana ndum kera a chema kita lulan kele la domna lulan na e kwa kele dom ke ay maluya an ko ma sa dom chama dum mena bolo ba no fe adum na e balo kera lulan ko isoro sa chama dum o se fe ko comme dum tambe bo dum ka do don lulan ke fa dum ke komna ya ko fitna mena ko fitna bara no ye singa fa di ko ra lo kan kan bulu se wana ka kan bulu ta banda ko kan dum fo dum na ame lulan na ko lo kan dum kera buke a sia dum be ke chomna ako chura ma lo je na se ona dum ni fitna yele mena ko fitna yele ke chura ko ko mfanga fa ka plan ga ko ga fanga fa lo je to dum na yele ko odun na fe ka so ale kele dum kera o ka ndege ni yele be se ke mena lo o ga yele fa ko ga de chuwa de a chen ya ni kunja ale ko sebe wala ka alaka kira fo alaka aka chira sallallahu alaihi wasallam duga mi alaka ko di don mo ga lulan la fa ka shi ko na musuna deun obesha ko na sha domge na lulan cheche fara na malo ko ma domge ayene ko ma domge no fe kasro o ka len negale ka lekle na domge ay dum to bebo la rodi dai ga law hazi layla ko shun kala ile ko shun na de shurawa ala ile ko ale wa ka baramke baranja ala ko jugu don fichini pe ata abebo aka to lulan bulu mena ko lulan checklist ana dom abela maluya ata sa domge ana abodo ana kun fara aka ne ka bodu na ka sa dum kare ko nja Allah ta dai ko ay jira ojora ko islama nyum ko fen fisa orema hanna to fen to bambe orema wa fisa ka do mo no ma hanna fen ko ka no lire dala ko aya jigi nu fla ko so lulan bunyala mbe mu yira lulan an jaga lulan fisa ni an yere en lulan na fe ka bunya eta do fana fe no ke bunya fa jaiwa sai tara jaire don lulan na fe ya bunya kan lulan ne ko jura lulan mine ni bulo fly isi ko be ka ai ya fisa ni yere dum fanfe ani ko be fanfe wa jo ma lona sama ka min de onkoro lulan bunya na ojumai takdim wajibu diyafa
donc lulan ka domino jagway ko o diama fan ko da famnya lulan ka shu kle folo shu folo o jagwale de ako lulan na ba lulan shu folo kle folo tangeni sedon biye jagwale ikanga buya folo ntilia ya tilia aka shu folo ni a kle folo de o te ko kan mabla de ko kan mabla fion donc lulan ka kle folo shu folo yo buya tilia folo bien dom dama on atelia ya mi fe nyuma dama ji boisson mi fe nyuma yo telia ibina yidi dem dama on mangoro lemuru baranda avocat concombre ibina dom mi dama ya telia aka shofola oni anyona ngwalo ima se na ibrahim lo na mi amge lo ski bedron asma gilinga taka para folonke ataka mi shitura igin sami mi shitura clone clone na panne ko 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 kantike lo anche saba be ga lo mo sa kon to ba mi shifa re na mi shifa o lukuso donc luana dron aka shufolo na kle folo aka dom telia yinu ojama wallahi no ka yakubu ja alai donc owe a lunai aworo na sama ka jom dan ko lunan bunya jora oran dumai ijija cho bela jeni sawa nusonja iko ya lulana nusonja yo ya lulana luana na aka dum ga shufe asia baroke ba luana don aka shodo don edwa tatala lon chekel sigiwa baroke lunai idanse ibo na oro mogoro ka baroke na fa kai na kuma aka sokono hans no bida ati lonche na ko sno bida ka so sekote sno bi niken fa na kujira lawa mega lonche skinto ko bala mo shura o lonche njo baroke dai baroke nai for us what do say as what tatala lonche na chen ra iba mi jomna e pom fo ibe gina ko minke lonche kan lo ko chen ra na ajara kasai atma cho fa ajara yi ayele ko cho fe ajara yi abar ko cho fe ajara yi hal a jo fe ajara yi a ke wale fe na jara yi han de gudo be kan to cho asi ko luan ko de gumbe an de gube luan che mangolo re kan to luan ya de gulo fi annabi do jija kan lo kume kinyeda funa koro kai ke wale be nyen luan wa aworo nai wa wuro bana kan to ka demokrasi luan koro to demokrasi wati belela en luan che barura ha ko wala san lo ko ma famia fion amita lo ka chom na amese kote amita lo be hal fen kel ni ma fere hal das ke ma so lo ra en luan che jim se ya hal no kera kanu fo luan yene jusasi kuma jite kuma kono fo luan yene ndai aka kuma ga luan gbene keta lo ra emida na das ke so ele lo lan balo e ko disa ko luan che taka re ko lo fo hal ma fi dara ika yira ke walla wanda Allah das masro da fo diso san kuno o ya lulana no te ibina lulan che ibina ajigi misa kan to kure wati agbele ya ko to fo lulan ko wati ya sen lo ko no ma fa ne fion lo te fion santé vraiment ça beti hal no be ado lulana kan to lo fion han du bi kan fa na bida kan to lulan ya fa na lo wala to bi kan to lulan lo wala yi musuma ngene ko de go be kan to lulan lo fion pa lulan lo abina toro ikuso kan to lulan bo kala ma fion kan lulan ya koro donc kana ikatoro la keneka oy awulu nai wa jon man segina min durango lulan bunya na c'est vrai afra ko adone ki se ko lulan bunya ka amne kanye kana ire force lulan ire fem seti ide chese bi chefa na chese bi era sarai san wata kata juta da san wata luan tan sangene en sa te nyon bena war ko fe kanonte wa fore mi seti kini force luan na save don biyo yoke ni chese bi yo fa lulan kam se bi yo fa lulan sa se bi yo fa ai mi shi fa se bi yo fa ai wa hannin shi sema kiye jisuma yele ko lulan ma ko sebe nyongo ji ko jama ko sebe dawlani ko jama ko sebe lulan bo chen na da juta wa mo juta ha ko fa ni fa de na problem sore kana juta lulan ko so lulan bu yen mi se bi na mi so e bulu ise kai maka ile force ati ile bla don jura mi ta sa afunde kano ke so ne ko kelen fla saba e ko ale ga lulan kwa me e du tuka shi ne ki ya force ka juta lulan tara o pro na wuri shen wore e ko ina so lulan ma je fe ina so tron so ra ka lo do so mu fe kini le karaba lulan na mi seti kini ya force fion kana ko fe mi shi fa ja wala saka jigi na seti kana force mi se bi okay mi seti ala ki ido ka timeka mi seti alhamdulillah ya ki se kora ami mon seti kini ya force de donc okuye a juguna a seginay
wa jon man kono na anji da chogo bela jeni ni luan na ife na so ni be na fla sune da na fla sune ibe sira sun ti lulan ko so sun ibe sira ti lulan ko so o da na fla de ngani fada de ko sun ngalo ime ngo bela lulan ko so na fla sun ada ambe isiko de lulan ko luan na klefe e lu kono wona ko luan che klen do me wala shufe luan che klen do mi ke che da bela mbalu ya ni ko na fla suna e ti ke adunga no fe jusa to rawo bas foto la tenna abite ko adunga no fe o ko luan ni ko klen do mi ga be malu ya tan sa do nchama do ai na kanga dunga afali ekla do ki le se na fla sun bla lulan ko so me ni fada ko ni o sera bla ka ne fa jama ala mo kala donc atana ojuma yi o ye nyuma ke lulan abira watin ki fe abira kle ke o ye nyuma kai abira kle fly ke o nyuma kai lulan na kle se ke o nyuma kai klan no nyuma kai kalo kele la nyuma kai donc lulan na poso nyuma sugu don nyuma kuma jo nyuma yere yo ke lulan don nyuma mis ise mi yo ke lulan wa mi fe nyuma ise mi yo ke lulan la yoro nyuma ise mi yo ke lulan baro nyuma ise mi yo ke lulan aka nyuma ko no nyuma ko ni skabe se ko ma yo ke lulan ka to lulan tan duska shi ta lulan tan ni to juye wa nyuma na ke lulan ala bi isra ara donc ka kuma sunya donc lulan lulan na ngwa kla ro sawa lulan shufolan kle folo o kume ya buen kai tila buluma o jagwali lulan shufolan kle loma chama fora a shufolan na kle folo be na buen kai o jagwali wa kle fla sawa nani da wena buen kai kle folo ko fe kle sawa mi la kle folo ka o kambe o kunmai hani o buen ma se don ma me tuju e buen msanu kai ngalo bora ran sebiye lulan continue e nyuma kai ngan setiye bo al ni do ka sanyora nse ko makiye da wi dom ka koro au ka al mi ya force ko al ni kai ya force fe o ka kle folo lo bana abe afanga do ka kle fla kle sawa nani o ko fe halulan sanga na sebiye e lulan ne donc akma sunya ambado an jija an jatu lulan te mo de ni lulan be fanti lulan bandan lulan do be ka mo seyde lulan do be ka mo korobole ko wati bara ba te ni sadana antara sika fo ngamedo belgenna nga sidna musa ani aka o te kidiru mom nan ni olgo tamana ko ta se du do lawo o wa yin du mo fe ko chen na ko be an lulan ai an mune ai do mi jawma wodi fa bawo an yu do ifuma lulan du won mason haiji mason ade musa na aka o te kidirima mason wa hal bote domna mala shiroma o ka mi musa ka musa madimi wa o du ke na o ta ko de den do ko ni abe kidiri ko no musa ka o te ko na an nyo de ko lo musa mason musa chana musa dimna mason ka o te de me ko na aibo gidira fa akama ho ana asal ifrat no bla ko fa akama ho akuna musanna dan se ka o te kelinga ko ndo musa dimna an lulan ko me an nawo hal ji mason o jama donc mate shiro mate no mo juli ja ni ma lulan bisi lulan dimi ko re lulan fan dimi ko o ga muso so abudo wa ko fanto ifana bani sa la mo wasa la jabi kuna to fiento ani kabato ala ko la jabi ga lulan chika no me gele kale ke adamade kana mo numa kabato ani kuna to o daga chudi o ga lulan me ga ma ko ma ga chudi o ka chuwa njuwa ni fore na jon ga lima jon fiento ay ga lulan ko mo na ka hele be ka lulan ala fa lumana dale sera ka hele kono aka dima be sera ka hele kono era be lulan bunya ko no ma ala mo kala da me fa badu yene an jaluna an lulan men blue fly an se be ka lulan era be ka an ban se ala mo kala ko wati brasi donc amna afrika wala dal ni ronna inshallah era be ka ne fa ala mo kala inshallah wala han kan dole alhamdulillah rabbil alamin ambal mala may kala bela jambal maslimo ani ustazo sila murfi abu taw ameni anu minyo bulu ni ali kitabu filai an bulu wakia duwa misiba dugala walat ne femta odi dona buya maslama dina kono kuni tebba sallallahu alaihi wasallam abala shutumina ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ولنا بويا ويكبدي أفنى كان ركتومنا كما كانوا ديكان ولا دبنا على دالي فميلنا على كدامة 31 00 14 16 السلام عليكم ورحمة الله بسم الله أستاذ على أي دملي سوما بسم الله منا إن شاء الله نعم آمين
آمين آمين آمين نعم إن شاء الله آمين آمين يا رب العالمين بلا جنبا إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته على جدام إليك أبوان يسوع إن شيكا فلا إن شيكا دولا ما لا دالي على كدو جابي بلا جنبا أما المسلم بين في ديوسي سيلا كون تشوفون ويت FM 31 السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله بسم الله أستاذ كيتا بسيكو وميلا من أسوما إن شاء الله كيتا بسم الله الحمد لله مكيتا بسيكو فوق أبو داسا في دينا أمي على جاري أنا أي جارجي سانيما جارجي بارك ما على كدي أبلا جنيما الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله بسم الله غرامو تري جاكار جا بسم الله برلومو نعم آمين آمين نعم الحمد لله رب العالمين آمين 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 يا الله إن شاء الله يبارك توري الله تنوي وبلا جنب آمين إن شاء الله آمين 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 إن شاء الله إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله وساسيلا نيوفو لكي كما بالما تيرو تريجا كرجا أبولو سيبا بلا جنفو الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم إن شاء الله إن شاء الله بسم الله الحمد لله رب العالمين أما بالما تشوفنا فوق فلا أما لا دليل أني سوبا سكيباوي على كجرجي أم بلا جلي الحمد لله ساسيلا كابورا كلمة مهمي لنا بسيلا كلنا كومبي كانينا إبتا لونيما ليس كمفوتي لا مونيا الحمد لله مي أوري بدكو سبي لون نايفة إما غتا لون نينغا كومي إبتا لونيما نعم سنيكو كياغا كومي إبريسي أتاكالي نعم yato ay boale yela wane fe an nim wona ame ko atinya ko bisimda so na abu fe sa klisa ba ko titi muya we na ko ba ko tini ngale no trisa o tikuma ife do de ko fe fe no nim wona kan presse ita lonima ato ay bo ale yela ka kafune tani ko yigira abina mumiri ke fe ke kale benali donc kan oke alhamdulillah watkilna ambaro ko o kaluno bismillah no ken la kana siga klisa kalo ke kwa tikatuni ayo mo ko la tikisa awa ka tugodi bo fa ko lula dan klisa ba lula shu folo kan buya bam kai shu folo kli folo yo kai o ko fa klisa ba tiya buya ka ko musa bo kambe don klisa bon bana sefanti sira ma ro ko na kwa detali don chwa wala sira ni no la don lula chefa kan kisro alhamdulillah assalamu alaikum wa rahmatullah bismillah ustaz jarabri samina min asuma نعم الحمد لله نعم أمين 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 لا دومني إن شاء الله تعالى وعليكم السلام ورحمة الله إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله جاء يقول بسم الله صوما إن شاء الله آمين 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 يا الله إن شاء الله وامنا نجي على برجي نجي على برجي وبلا جنب آمين إن شاء الله على كسرة وعليكم السلام ورحمة الله أما بالموفو داسم سكيباو جرا يعقوب جرا دريسا وترى ممدو عن فلي بافناي نجي على كبسرة هيرلا الحمد لله رب العالمين أستاذ سيلا مرفين كما ما فلتومنا المدين نينا ما يكونوا إتسكا كي لونا تاي كفولنا بسكا جيكا كو يسكا لونا مورا فيفانا أو إيكا تريسا بفوكا وكا ديا تريسا باي منات تمنوكا كفوكو ديكو بسيلا أو مولي كاكا نيبسيكو كاي نبلا جينيكو في بويا تريسا بابانا أو نيكنا ميتا فوسيسا وفولا نينا لي كاو كونو كوالي تيتا كوالي جيلا جيرولا أتي بويتو
no na fra wala mo la bo judi inshallah Allah kan basima amin amin walula mi buya famba ke kile folo kile sa tura do alhamdulillah se ko mi okay no bana in se ka jidi jayi halin sani ka lula la do sankele donc na ko kuduke na sebi na sete e do nyi ndulan tefe ata baraka warodi donc bastora ni kile sa bana chukate bulu fen don do ndulan tefe bas foto Allahu akbar ay baraka ka do fradi ay do di alhamdulillah to makalla ba ka do ke ala ba wi bismillah alhamdulillah mi amade mbere jeni fo min wala mena mo fo jeni fa mbere jeni nga fo kan kare ma de nga kan mo ni branche sa adam sila kurgo ma fo ko sebe wa fana bamso mo fo ani fa te kurgo mo fana fo ani fa o boki ani balba mbade mbere jeni fo inshallah wa juro ko ti ko so ka fasa mo fa ndaka go inshallah kuma amela da bade kuma ni jati wi aka lu am chomna wati woro na la ko blanchi kono donc lulan kan ka jod mata amana kuma ni lulan fane fana so ndo fana jati ngene do fana kan ko lulan fane lulan ta jati ta lulan ta lu ray am ba si wala mo kada ya bi jinay fana ko jama wala mo kada la so ka so ti yalla bi wala mo kada da mi ful kan di so mo bra jeni ma ka ni mo wana bra jeni ami so bra jeni fu alhamdulillah rabbil alamin ami ustaz ko fi islam afu kunna jana ka wala ni na da sana dinaka amma mace samuri fi islam ne fani fai ali idan fillahi afa baki ya duwa musiba da Allah alaka mun fana di ambala jiri mun fala abara alaka wayama ake ana isi yasi ala mukala ila wala abu da ka da jira amma bala mai kana bala ne ma fu aka ne kuma ko wala kana bala ne fu ala da kana ne shi ba kuma ka di bala ne asa sa ne ala mukala teknik la hadi musallu adijama ko ne sa da tawri ko ne ke ta mu ka sallu ala rasul sallallahu alaihi wa rahmatullahi wa barakatuh salawatullah nabiyullah salawatullah asana